Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ay, jam. Waay fi. Jam tun. Ah, ɓen gore. Ay, koy, koy. Ɓe jam. Waay fi buy. Alhamdulillah. Ay, ɓelle. Ɓe jam. Awa. Nala ton. Jam tun. Awa, ɓe jam. Jam tun. Alhamdulillah. Ko baba. Sita. Nala ton. Ah, ɓen gore. On yewte jam. Jam tun. Awa, kam ko ne jam. Alhamdulillah. Ko on tan ka. Jam tun. Ala ton. Ah, on ne ga se. Honto e ummi on? On woni ɓe. On jaaraama ɗo. Waay fi. Ɓay ɓe. Awa. Jam tun bira. Alhamdulillah. Jam tun. Jam tun le. Ñaamde. Ah, woni ka. Alhamdulillah. Ka kura. Aw, jawre. Sa de ɓe. Nala ton. Jam tun. Waay fi. Juɓɓe. Jam tun. Ah, musidɗo, waay fi. Anke. Waay jam. Jaram de. Ko biro maɓɓe ni. Waay fi. Jam tun. Ah, nala ton. Waay fi. Alhamdulillah. Ah, ba, ko ne jam. Tun. Ah. Aro, ah. Ah, ah. Aray ko tokara bobo on ari, bobo ɓen ari ga. Nani ɗuma tuma ko monsieur Bari Alumaaji ari. Min no mbawi sendindiraaɓe ɗo, surtout ɓen tot kamɓe, c'est le triplé là. Ah. Ko mbala ɗo ya foma. Kanko soppande wala. Ko tokara makko ni, ko woni Angleterre alfuma. Ah. Frère Tayre. Ko ɗo mama. Ko les gars. Ça fait plaisir. Are ɗo woro kadi, are ɗo, are ɗo kokko mon etta on fof mo. Ande ɓe ɗo. Oɗo ko hombo e maɓɓe ni? Ko bobo. Ko soy, tokara soy bari on no. Ko so boy. Yo Allah wonu wara barke maɓɓe ɗen e Baba Leya. O ɗo woni moy tanti Mariama. D'accord. Addu gaari. Na tokara makko ɗo ndaara mo, ne? Alhamdulillah, bien, yotto pension. Yo Allah wonu wara barke maɓɓe. Allahumma amin. Nala ton. Jam tun. Nala fina seeɗa. No hay fi. Ah. Hay koy koy. Juɓɓelle. Alhamdulillah. Ah, nala ton. Jam tun. Ah. Ɗum yeyna o yo an addu ɗum. Ye, ye. Ara, ara, ara. Ye, ye, ye. Ko tolle ɗo, ko makko ɗo. Oto wonande ɗo Sofi he. Pala, pala, pala. Wow. Oh, non. Hey, mo yedde yo. Kanko ɓurɗa ɓeyde. Ne. Awa gasi. Tokara wonde. Ɓe waawi laddude ka? Ɓe waawi laddude. Ni ɓe wiyete ko dambugal gooro. Sa accide, o yamra maɓɓe nder ka. Ye. Fijji haa fijji. Yalla wurnu mi waɗa barke maɓɓe. Allahumma amin ya Rabbi. An wayi si. Inna julde. O won, o won, o won. Ino ga julde. Ino ga julde. No mela. Kanko wona ka dan. Kanko wona ka dan. Kono wonte. Mi ƴetta, mais il faut qu'elle finisse là. Jooɗe. O ay fi buy. Alhamdulillah, aray, nala tan. Ii, ɗo nganndi fee no hewtuno ɗon ton, holluɗon men fii ɓiɓɓe ɓen. Naam. O wanno teddungal molanangal okkuɗon men inɗeele ɗen. Naam. Menen kadi men innitiri partenaire ɓe amen ɓe alaa ɗo ɓe. Naam. Aray no anndirɗon non goɗɗo e maɓɓe innitirano Monsieur Bari Aɗo Maayi. Naam. En kadi yaa ɓen yi boobo on, boobo ɓen ka bureau ɗo nganndi. Ah, hii, haray ko ɓe Amérique woni, e hewtaali Lagine ton. Naam. Haray kadi frère Alpha Oumar Faytere ko oɗo. Nganndi mi nodduno ɓe appel vidéo ɲande haa jooni. Naam, ɲande haa jooni. Ɓe Angleterre, ko hannde men kamɓe surprise men, ɓe holli men ɓe arii ga. Awa. Donc ɓe holluno men ɓe faalaa hewtude gaa ɗe. Naam. Haray ɓe yiya tokara maɓɓe e boobooɓe, boobooɓe nani. Awa, awa, awa. Awa, ko saki maɓɓe ko toogi. Awa, awa. Mi weltanike ɓe, barka maɓɓe. Barka Allah. Weltaaje ɗen fof wonno ko hewti, barka buy. Barka. Barka geddal janna. Amiin. Waɗan en sadakaaji ko moƴƴi kon. Frère, hay tokara ma? So. Yes. Ah, ben, on a la vidéo. Allez, mais Inch'Allah, je peux pas. Ça fait plaisir. Accu, jippine mo to wonde ma yaa to. Awa, gasi. Allah no barkina kan. Barka bo. Allah ko amin. Barka bo. Amin. Noddareji ɗin fof, barka. Mbaɗa njeddal janna. Ay, ko to. Ko kañum no yewta toon téléphone. To. A hulay waade. A hulay waade. Awa, awa, awa. Lankani, ne? Lankani. Haray ko non woniri. Naam. Ɓe tawi ɓe rewgaaɓe yiya bobo ɓen. Awa. Ɓe yetta ɓe nani. Awa, awa. Haray ɓe hewtini on ɗo, hara on yawaali yandi no ɗo million 1. Eh, men yawata. Kañum e saaku ɗiɗi maaro, ɓe addira saaku ɗiɗi maaro. Eh, awa, awa. Haray ko tokara makko holli. Mo wari yettugol bobo nani. Awa, awa. Eh, tokara barka nani. Barka, barka buy, barka, barka. Barka buy. Barka, Allah waɗu joddi aljanna. Allah ko amin. Barka buy. Allah ɓeydu ko ƴettaɗo. Allah ko amin. Jaaraama, barka. Ndiren hersaaji. Maram, ko ɗum nan. Yo Allah wurnu waɗa barke ma. Allahumma amin. Nene baaba neya. Allahumma amin. Vraiment, mi weltike barka nani. Barka buy, barka. Noddanderu, noddanderu. Ye. Nous sommes en émission. Albarka bo. Kono haa jooni alaa yejjitude min. Ko kadduɗon fof. Awa gasi. Shukran, baby. Hewta ko ɓe jogal ngol. Makora to fii ndiyam. Ka. Ɓe yaɓe jogal. Ɓe yaɓe jogal. Ɓay laɓi watti ladde ɓe yaa ko dambuga ku. Sabo manager. Joro. On jaaraama. Jam tun. Alhamdulillah. Jam tun. On barmaali. Haɗa yaw. No anndaade ɓiɓɓe mon yonɓe ɓe men ɓen ɗo. E seeni yugol ɓe. Ɓe jaaraama ne. Ɓe ɗo en tokora Alpha Umaro. Ah, ne. Eyo. Ay, ɓe seerno Lagine ga. Ay, haray ɓe hewti ga tino go bobo ɓe. Awa ne. Ni ɓe tino tokora ma. Ah, ɓe jaaraama. Awa, haray ko ɗum woni ko hewtini ɓe ga. Haray teddu. Awa, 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 awa. Haray ɓe neldi en ɗo kay jawdi buy. Ɓe jaaraama. Neldi en ɗo 1 million. Albarka ma. E saaku ɗiɗi maaro. Allah ɓoynete. Amin. Allah dandu ɓe kon haylaade hakkunde leydi e kammu ko. Gondi kon ina fay Allah okkore. On jaaraama, barka, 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 barka. Yo Allah suuɗu ɓe yitteraaɓe maɓɓe. Amin, amin. Allah ta hollindir ɓe. Barka mon nani. Amin. Barka. Barka mon. Ah, barka boy, barka, ah. O kono Alpha Umar on. Awa, anndo himo yoniri men ɗo a fida jon jawdi. Ɗo yo men yurno hara o kutu o dawa yaltu. Nala tan. Wala ko ɗum yewtinno men ga. Ah, men jaaraama. Barka buy buy. Barka. Allah tigi keeji hakkunde. Allahumma amin. Barka moɗon, barka, barka. Barka. Men weltike moƴƴa nan ne. En barka. On jaaraama. Jaaraama. Allah reeno reyna. Na tan ɗum masiba masiba. Barka mon nen. Ko oya, ka Qaadiru ni ne? Mamadou Boy. Eye. Ko honno waɗi? Ko ƴetti. Ey, ka. Eye. Ari ka, aɗa anndi ka. Aɗa. Holli men non tokaram. Kombol tokaram. Ay, non, ndaari, ay, ka. Ay, o ko musu baden. Ko ɓe ɗon tokaram ka. Ay, non. Ɓe pay koy ko tawi hara ɓe memi yaasi ɓe hatta. Ko a willaade de. On jaaraama ne nene. Albarka. Barka Allah. Jooni men yehi men arno tun yi'ugol woɓɓe. Kamɓe kadi ɓe anndindira e maɓɓe, haray ko ɓe ɗo woni ko yecciɗa, nani? Awa nene. Ko o ɗo ni Mamad, oye Alpha Umaru Jon ne. Woni Madi Boy ko homo. Ɓe arno ɓe ɗon ka bureau to yawno. Kono ko hannde, men ti ko hannde men yi'e oɗo. Eye, ah. Ko Angleterre o woni. Eye, ko hannde o hewti Mamou. Ɓe yewti ka bureau. Donc, menen kadi min addi ɓe ga, ɓay ɓe ni ɓe fala yo kokko maɓɓe. On jaaraama. Kono ɓe walliti moƴƴoɓe amen nden baŋŋeeji ɗin fof, ko ɗum waɗi si min innitiri ɓe. Gasi, on jaaraama. Allah ɓurtu adde teddule e hakkunde men. Jooni min yehi. Awa, awa, barka. Awa. Amin. On jaaraama, barka na. Yoɓu no moƴƴi. Allah ma. On jaaraama. On jaaraama. On barka. ONG qui s'appelle, c'est Action Assistance Assistance humanitaire d'urgence, qui a eu l'amabilité d'offrir une machine à coudre et une moto TVS à des personnes qui sont démunies, à une famille démunie. Donc, la fille est là, elle est couturière, sa maman est aveugle, donc ils ont voulu bien faire ce geste pour venir au secours de cette famille. Donc, la direction préfectorale de la femme, de la famille et des solidarités ne peut que les remercier et les encourager parce que l'État ne peut pas tout faire. Et heureusement qu'il y a des personnes de bonne volonté qui ont bien voulu vraiment venir au secours de cette famille. Nous saluons l'acte et nous les remercions infiniment et de continuer dans cette lancée. Et que Dieu les paye. Et que la famille fasse un bon usage, voilà, de ces matériels. Donc, on remercie encore de plus, à travers la préfecture, les autorités préfectorales. Donc, nous disons merci à l'ONG. Ah, et nous les encourageons d'aller dans cette lancée. Merci beaucoup. Merci. Merci, madame. Merci. Ok, l'honneur revient à l'ONG pour son mot. Très bien. Madame la directrice préfectorale de la promotion féminine de la famille, de la femme et des solidarités, Monsieur le chef de cabinet de la préfecture, Monsieur l'inspecteur régional, Mesdames, Messieurs, nous sommes réunis aujourd'hui pour procéder à la remise officielle de la machine à coudre et de la moto destinée à Salimatou et à sa mère. Avant cette remise, je souhaite rappeler le parcours de cet engagement mené avec transparence et bonne volonté. Depuis plusieurs mois, notre ONG a soutenu cette famille. Nous avons orienté la maman vers l'hôpital où les médecins ont malheureusement confirmé qu'elle ne pourra plus retrouver la vue. La fille nous avait également informé qu'elle n'avait pas de logement stable. Grâce à nos partenaires, une chambre les a été donnée à Petel, ainsi qu'un lit et un matelas de quatre places. Pour leur autonomie, une machine à coudre a été financée pour la formation de la fille et une moto a été achetée pour générer un revenu mensuel. Malgré les difficultés rencontrées, notamment la saisie de la moto par la police et les dépenses imprévues, nous avons continué à les soutenir avec du riz et une aide financière issue du JICA. Je tiens à préciser un point essentiel. Il n'y a jamais eu de problème, ni de conflit, ni d'histoire entre cette famille et notre organisation. Nous avons toujours agi dans le respect, la transparence et la volonté d'aider. Cependant, après plusieurs convocations et échanges avec vos services et afin d'éviter tout malentendu, pardon, mon équipe et moi avons décidé de mettre fin à cet accompagnement. À partir d'aujourd'hui, Salimatou et sa mère ne sont plus prises en charge par notre organisation. C'est pourquoi, en toute transparence, nous procédons maintenant à la remise officielle de la moto et de la, pardon, de la machine et de la moto devant l'autorité. Pour l'avenir et afin de renforcer la clarté de notre travail, nous avons établi une nouvelle procédure. Toute personne qui sollicitera désormais notre aide devra d'abord passer par l'action sociale. Elle viendra vers vous, vers nous, avec une lettre d'orientation, puis retournera vers l'action sociale avec un document d'engagement que nous lui remettrons. Si l'action sociale valide cet engagement, nous apporterons notre soutien. Dans le cas contraire, l'aide ne sera plus possible. Avant de conclure, je souhaite exprimer ma profonde gratitude à tous nos partenaires en Guinée comme à l'étranger pour leur confiance, leur générosité et leur engagement constant. Notre souhait est de collaborer étroitement avec le ministère en charge des femmes. Jusqu'à présent, nous n'avons pas encore eu l'opportunité de rencontrer Madame la ministre. Nous gardons espoir et restons disponibles pour travailler ensemble au service des femmes, des familles et des personnes vulnérables. Bon courage, bonne continuation à tous. Je vous remercie. Merci, madame. Merci.